Hi, Pastor. God bless you, Pastor Charles. Are you okay? Thank you, sir. God bless you. I haven't seen you for a while. I'm sorry I've not been in touch. I've been busy, and here we have a heat wave, hottest we've ever had. So we get tired, or if you go street preaching, you come back, you're exhausted. So sorry I've not been in touch as much, you know. No problem. No problem. Is everybody okay there? Yes, everybody's okay. Oh, good. Okay, Pastor, if someone could open in prayer then, Pastor. Tulemegezani tifande Mulungu wabwino wantali zonse Mulungu kukozereka Awiri bisasoma jamwanu kuti Ambuye medu kuyamba lwathu mukakhala mulusogolera ndikuyanganira ino Mulungu mwakhala sogolo chifukwa Mulungu wabwino pamene Mulungu wopeka yembekezo tikudziwa kuti yonse ikatheka chifukwa Mulungu ndi wotula zonse pa Yesu Khristu tikupemphera. Amen. Amen. We're going to look today at the person of Christ, who Christ is. And in this study, you're going to have to listen very, very carefully. The Muslims and the atheists and Mormons and Jehovah's Witness, they use logic above the Bible, and so they get this teaching wrong. So just remember that everything we're going to learn today is from the Bible, and if it doesn't make sense to your mind, you have to stick with the Bible, not logic. Logic is not higher than the Bible. The Bible is higher than logic. Let me prove it to you. I'll prove it to you. Let's turn to 1 Timothy chapter 3, verse 16. 1 Timothy chapter 3, verse 16. 1 Timothy 3, verse 16. 1 Timothy 3, verse 16. Verse 16. Ndipo kuvomerezera chinsinsi chakuyikira Mulungu ulemu chachikulu. Iye amene anaonekera mu thupi anayesera olungama mu mzimu. Anapenyeka ndi angelo, analikidwa kwa amitundu, okulimiridwa ku dziko lapansi, olandiridwa mu ulemerero. So notice here it says, without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Notice that God was manifest in the flesh is a mystery. That God became a man is a mystery. It's above reason. So we're now going to look at who Jesus is. Now you need to listen carefully. He is 100% God. He is 100% man. He is two natures in one person. Yesu Khristu ndi Mulungu ndithu mwathunthu. Yesu Khristu ndi munthu ndithu mfana mwa munthu, ndi munthu ndithu mwathunthu. Iye muzinthu zonse ngosasinthika ali wathunthu. Amen. I will say it again, and I'm going to add something extra. Jesus is 100% God. He is 100% man. He is two natures in one person, and I add without confusion. Without confusion. 100% God. He's 100% man. He's two natures in one person without confusion.
Khristu akubwerezanso. Yesu Khristu ndi mulungu athunthu kapena kuti 100% ndi mulungu athunthu. Yesu Khristu ndi munthu wathunthu 100%. Iyeyo muzolenga uyenga chake chonse palibe poyambika. Tisanamizike ndi chake chonse leke tionezeke ndi chake chonse ndi wathunthu ndithu. Amen. And when we say without confusion, we are saying this is a mystery above reason. And those who are pastors today, after this study, you need to continue your studies on this topic because it is a very big topic. The pastors, if I was there with you, I would do a whole week, just 1 week on this topic every day, 5 times a day for a week. I would teach this to you as pastors so that you can teach it. So I'll do it for a full week of teaching for 5 lectures a day. That's how much teaching you need as a pastor to be preaching this. So we're only just doing 40 minutes today, but that's not enough for you pastors. Kaya tiziwelenga pafupifupi pawiki ka 5 pawiki ka 4 cholinga lipindulire ife. Amen. Leloli apundisa mu nthawi yochepa koma nthawi yochepa ameneyo akufuna kuti ife tikamvesese kuti ife tikapundisa momveka nonso anthu otisadira. Amen. So if I come to Malawi whenever God opens the way, and I find you're not studying as a pastor, and you say, Pastor, I'm a reverend, I'm a bishop, I'll just think you're a joke. I'll think you're silly because you should take your studies seriously. And even if you are not studying with me, you should continue your studies together and be reading and studying and growing. So when I meet you, you should be always studying these topics so that you grow stronger and that you can teach the younger people. And for the Christians, you know, why this topic's important is in Ghana, I've seen people go up to the bishop, bow before the bishop, and give money to the bishop or to the prophet pastor, throw the money at his feet, and then they ask that the bishop would bless them or the prophet pastor would bless them, that they might get a visa. And you need to stop looking to men. You need to start looking to Jesus. You need to start seeing how great Jesus is. And this study is going to show you how great Jesus is. Chifukwa kugana nalipowena masibishop masprophet ena onama abatabalika amali tibasire ndrama tikudalisika ndio zamwanda sangama ngeno amanga jamaa talisa kosa amaleta mzee wa Yesu Khristu koma ababa punziro lero lisa kuti tuoneze kuti kufunika kwa Yesu Khristu ndi kuti nanga Yesu tikamudalira tidalire motani. So our first point, Jesus is one person. So let's read Philippians chapter 2, verse 5 to 11. All the verses from 5 to 11. Philippians chapter 2, verses 5 up to 11. And we'll see one person there.
Philippians 2, verse 5 to 11. Palione Munthu Mmodzi otchedwa Khristu Yesu amene tikapeza kwambiri verse kwa Afilipi 2 verse yake 5 mpaka nokafika 11. Tipetonsewo mwawerenge. Yesu tisezesera. 5. Mukhale nawo mtima mkale mwanu umene unalinso mwa Khristu Yesu. Ameneyo ukhala nawo maonekedwe a Mulungu sanachita cholanda kukhala wofana ndi Mulungu, koma anadzikonkhula yekha nalinga maonekedwe a kapolo nakhala mafanizidwe a anthu. Ndipo popezedwa maonekedwe ngati munthu anadzichepetsa yekha nakhala womvera kufikira imfa, ndipo imfa ya pamtanda. Mwa ichinso Mulungu anakwezetsa iye nampatsa dzina limene liposa mayina onse, kuti m'dzina la Yesu bondo lililonse lipinde, la zamwamba ndi za pa dziko ndi za pa dziko ndi za pansi pa dziko, ndi malilime onse avomere kuti Yesu Khristu ali Ambuye, kuchitira ulemu Mulungu Atate. So here, Philippians chapter 2, in verse 6, it says, Jesus is God, but he became a man and humbled himself even to the cross, and then he's exalted and people worship him. But this is one person. We see one person here. Kuyosedwa kapena kuzunzidwa ngati kapolo, koma ali Khristu mwana wa Mulungu. Anabwera kudzazinyozesa kudzaoneka onyozeka chifukwa cha ife, koma ali mwana wa Mulungu. Verse imeneyo ikutiuza zimenezo. So now we're going to look at some verses that Jesus is 100% God. Not 10%, not 50%, not 60%. He is 100% God. Yesu Khristu sana li 10%, sana li 20%, sana 60%, sana 70%, koma nali 100%, yeye ngati Mulungu wini 100%. So let us go to John chapter 1 verse 1. And here it teaches that Jesus is God in John chapter 1 verse 1. Yesu Khristu ndi Mulungu. Verse 1. Pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali wa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Amen. And then if you read John chapter 1 verse 14, so the word is God, that's Jesus. The word is God, that's Jesus. And the word became flesh. God became flesh in John chapter 1 verse 14. Yesu Khristu. Mawu ndiye Mulunguyo. Amen. Yesu ndi mawu. Yesu oyo ndi Mulungu. Yes. Mulungu ndi Yesu ndi amodzi. Yesu ndi Mulungu ndi 200%. Nge iye asalulika thupi. Verse 14. Yawerenga fana kuti Yesu verse 14. Verse 14. Ndipo mawu anasalulika thupi. Nakazika pakati pa ife. Ndipo tiona ulemerero wake. Ulemerero wonga wa Baba yekha wa Atate. Wotsala ndi isomo ndi choonadi. So there, the word became flesh. God became flesh. Pamene pali kuona kuti mawu anasalulika thupi, kapena kuti Mulungu anasalulika thupi. Chimodzimodzi Yesu anasalulika thupi. Adabana Yesu ni Mulungu, koma pachiko panadabaza kudzera mwa munthu. Now turn to Colossians chapter 2 verse 9. Colossians chapter 2 verse 9.
Akolose 2 verse 9. Nine. Pakuti mwayi chikhalira chidzalo cha umulungu muthupi. So notice it says, for in him all, not some, but all the fullness of the Godhead is in Jesus. Not some, not a little bit, not 90%, but all the fullness of God is in Jesus. So we're seeing clearly that Jesus is 100% God, clearly. So when the Muslim or atheist or Jehovah's Witness or Mormon, they'll say to you, no, this is not logical. You have to do this. Oh, Muslim, you teach me, show me. And then you take the Muslim and say, show me, what does John chapter 1 verse 1 mean? Explain it to me. And get the Muslim to read the Bible, read the verse. And when he reads it, the Spirit of God will speak to him through that word and convict him. And he will deny it, but the Spirit of God will teach him and show him that Jesus is God. But he will deny it. So instead of arguing with them, just say, oh, you teach me, Muslim. What does John chapter 1 verse 1 mean? Show me. And when he reads it, he will know what you're saying is true. He will deny it, but he knows that what you're saying is correct. Kaya akana atsuta ifoyo nkutusako kuma ati watuona adiwela kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu weniweni ndipo iye ndi Mulungu weniweni. Ife tisanamisike ndizo zina kuma Yesu ndi mwana wa Mulungu komanso ndi Mulungu wathu 100%. Amen. So let's turn to Hebrews. So we're seeing Jesus is 100% God. Now we're going to see Jesus is 100% man. Yesu Khristu ndi Mulungu wathu ndithu. Timonenso Yesu Khristu kuti anali munthu ndithu. Fanali kuthupi ndi kuzimu komwe. Ndi analinso munthu. Hebrews chapter 2 verse 14. Ahebri 2 verse 14. 14. Poveza tsono ana ndiwo amwazi ndi nyama. Yesu momwemo adalawa nawo makhalidwe omweyo. Kuti mwa imfa akamuononge iye amene anali nayo mphamvu ya imfa ndiye Yesu. So it says here that Jesus took flesh and blood like we have flesh and blood. He took flesh and blood. So if you go to John chapter 1 verse 14 again, John chapter 1:14 shows you that Jesus became a man in John 1:14. Yohane 1:14. Yohane 1 verse 14 Yesu Khristu adakwela kuzatandulika thupi. Munthu chifukwa mawu anasandulika thupi.
14. Ndipo mawu anasamulika thupi nakazimika pakati pa ife. Ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wa ubaba yekha wa Atate, wokhala ndi chisomo ndi choonadi. So the Muslims believe Jesus is a prophet, but we're saying that Jesus is also God in the flesh, 100% God. Yesu Khristu uli prophet kapena kuti neneri ena mati atumi komanu mapati kuona kuti Yesu Khristu ndi 100% Mulungu. The Jehovah's Witnesses said Jesus was an angel that came down, became in the form of a man, and went back as an angel. And we see that this is a lie. Yesu Khristu ni ngelo adachoka kumwamba ngelo ja kusika pansi pano kenanso adaulukanso kupita kumwamba ni ngelo si mwana Mulungu Yesu si Mulungu yake ambuye Yehovawo amanama limodzi limenelo. Amen. And the Mormons, they say that Jesus is a small God. He is not the God. And so we say, no, he is 100% God, not a small God, like 50% God. No, Jesus is 100% God. The Mormons say, no, Jesus is a little God. The Father is a big God. And we say, no, Jesus is 100% God, and he became a man. Anali kamwana kinigeni ngati kamwana ka Mulungu si Mulungu yayi komanso kunena kuti iyayi Yesu Khristu ndi Mulungu ndithu 100%, si 50% koma 100% Mulungu weniweni Yesu Khristu adabwera padziko pano ngati munthu. Amen. So we've learned so far that Jesus is 100% God, he's 100% man, he's two natures in one person without confusion. And we have shown this in the Bible. Ndi Munthu Mmodzi yekha amene ali Mulungu komanso ndi Munthu Mmodzi yekha amene ali Yesu Khristu obala muthupiyo. It means that Jesus is higher than the angels, he is higher than the demons, he is higher than Muhammad, he is higher than Buddha, he is higher than any man of God in the world today. Jesus is the supreme God man who we worship and adore. Yesu Khristu alioposa ngelo, alioposa Buddha, alioposa mazibishopu, alioposa zinduna. Iyeyo ndoyenera kulemekezedwa chifukwa iye ali kumpando wa kuweruza pakadali pano. Amen. Yes. So in your house, your Jesus should be number one. He should be the one that you glorify. If you have an idol in your house today, you have to throw it out and burn it. I met a man, a chief in Ghana, and he said he became a Christian, and he was also a witch doctor, and he used to earn money. He had all these idols in his house and around the garden, and people would come and he would pray for them, and they would give him money. And then he said one day he became a Christian, and I went to visit his house, and he still had all the idols in his house and idols in his garden. No, he should have burned them. You can't have 1 foot in Jesus and 1 foot on the devil's side. No, you have to be on Jesus' side and get rid of all idols in your house. He is the God in the flesh. You to worship him, not the idols.
zopembedza mafano kamuzijani sitori zinazalika njia zedi mazilembedzera akuti kulanda lero tiyeni tikaziotche tilenge Yesu apele munyumbamo tikamapembedza tizipembedza Yesuyo tisamatchwe Yesu mulungu wina kumazisa dzina la Yesu Khristu dzinalo akuti kuganda analiko wina amene anali ine kuti ndani sing'anga amene anali ndithu kuchiza anthu kudzera muzikholero zake ndi anali ndi makhokho ake zosiyanasiyana zimene iye amazipembedza mpaimeneyo koma tsiku lina adakumana ndi uthenga adamva uthenga wa Yesu Khristu akuti adasinthika iye amapembedza mulungu amapembedza Yesu Khristu amene koma nyumbamo mulibe zitumwa zichakani koma nthawi yake idasika nampenyezera adasika mwaye kupiyayi kupena kuti kugeza zitumwa zako zinyumbazo ukaziotche uyambe kutumika Yesu Khristu wa moyo. Amen. I said to the chief, I thought you become Christian. Why do you have all these idols still? He said, I need to earn money. No, you should have burned the idols and followed Jesus 100%. Yesu Khristu komanso zithuma zako zisosukuzifuna sokuzisiya awula mukuzaka kuza nesinganga ndikufuna kupanga ndalama ndikamabwera nzabe ndizo ndizawo mbera kama maule nzibanga maula okera kunzaba samampazi ndasa ndalama ngana kuti ayi ngati kufuna ukhale wotumikira mulungu kaya zonsezo yano kutumikira Yesu Khristu 100% Yesu Khristu. Amen. If any one of you has an idol in your house or family, what you are doing, you're inviting demons into your house, and you're not to have them. You are to bring Christ into that house. He is to be the supreme, glorious Savior in your home. Koma mukangozi yose zimene kukaziosha kutengo kuja mubweresa Yesu Khristu akanyumba mwana akama Yesu yo zibanza kuti mtima wanu khala wangiro iyeyo alpampando wakweruza kudikira kuti aliyense kupembedza iye musimu chonadi. Amen. In Ghana, there are these witch doctors that when they do the witch doctor, you can shoot them and the bullet will not go through them. And so people think, oh, these witch doctors are powerful. We'll go to them for help. No, Jesus is more powerful than them. Jesus is the Son of God. We have to go to Jesus. He is greater than the witch doctors. Just because they can do devil things and evil things and it looks good, no, they are from the devil. We go to Jesus. He is the Son of God over the devils. Amene naluchua kwambiri chifukwa iye akaulemera mampala kuti ngakhale mfuti singakulase akuti akuita maombera mfuti kumombera singamene mfuti koma iye osafa chikolokolo chimangogwa ndi anthu onse akukalambira kukanarere kumauliyo ndiye chokhwima komanso ndi katrapa nene pati kutenga mchite kanthu iye ayabale tokoledwa tikuzinena kuti ngati kuti katundu ndiye ndi Yesu Khristu. Don't let the teaching go in one ear and come out the other ear and not stay in your heart. There was this young man and he loved this girl, and they were on a boat in the sea, and he had 1 foot in the sea and 1 foot in the boat. And in the end, he lost the girl because he fell in the sea and he drowned. And if you have 1 foot in Jesus and 1 foot in Satan, you will go to hell. You can't have 1 foot in Jesus and 1 foot in Satan. You have to be completely for Jesus. Munthu Mmodzi amene Yesu Khristu. Nyamata wina akuti anali ndithu kunali boksi lake imene inali mugoti mungalawa eti inali mungalawa ile ina naiponyera madzi
ndi amati kuti apulumutse boksi imodzi mwa iwo. Ndiye malo mopulumutsa boksi imodzi amatsika mu aiya amafunitsa kuti maboksi onse aja atenge. Ndiye amatsika mu ngalawa kuti akatenge boksi imene mazija ili pansi pa mazija kena kwa bwereso katengeso inayo apanikize apite. Akuti iyayi pamene apulumutsa anapulumutsa boksi imodzi. Kotero kuti ifenso tena kuti kutumika mutumikire anthu awiri. Titumikire Mulungu mmodzi yekha amene ali Mulungu woona ndi Yesu Khristu. Amen. So there's the oldest Bible college in Africa one day, the oldest Bible college in Africa. And there was this preacher from America came. And he was leading an evangelistic crusade with the students. So this is the oldest Bible college in Africa where they're learning Bible. And as they were going to do evangelism, the students were in the field sacrificing cow. So the preacher said, "What are you doing?" He said, "We are sacrificing cow to the demons so we can do evangelism." The preacher said, "What? No." So make sure what you learn goes in here and stays in here and not go in here and out here. Mbusa wajafuna kuti akatumikire kuti anyamata janapita kuchire kwina kwake kukapha ng'ombe kukanga nsembe kuphera ng'ombe nde amafunsafunso nitumike kuti anyamata ndi kuno mukutana kuti ife tikupha nsembe tikupa ng'ombezi kupangira nsembe kuti ndi kwathu kalowa mphamvu kwambiri nde timiwamungati hey inu mukuchita bwanji kodi muzimva mawu a Mulungu mukamva mawu a Mulungu mawa akalowa uku asamatulukira uku ayi koma akalowa mpudu tikafikira mu mtima akhazikike kuti chimene kuphunzitsa chiti chikhale choona chenicheni zimene mukupangazo ndi mafano. Amen. So now we're just going to learn about Jesus is also the final prophet, the final king, and the final high priest. In the Old Testament, we have kings, King David, King Solomon. Jesus is the final king. In the Old Testament, we had prophet Isaiah, prophet Jeremiah, but Jesus is the final big prophet. And then in the Old Testament, there were high priests like Aaron, and Jesus is the final high priest. So Jesus is the final great prophet. Hebrews chapter 1 verse 1 and 2. Hebrews chapter 1 verse 1 and 2. Ahebri 1 verse 1 and 2. Verse 1. Kale Mulungu anaangula ndi magolo mwa aneneri maneneri ambiri yomosiyana koma mukuthabali pa masiku ano analangula ndi ife ndi mwana amene anamuyika olowa nyumba wa zonse mwa Yesu analenga maiko ndi amwamba omwe. So he spoke in the prophets, but he's now spoken in the Son. So he's the final word from God.
kuyankhula ndi mwana wa Mulungu amene ali Yesu Khristu Mulungu amene. And then he is the final high priest. Hebrews chapter 4, verse 14 and 16. Iyeyo ndi wansembe wamkulu kwambiri. Tuone Ahebri 4 verse 14 and 16. 14 ndi 16. 14. Popeza tsono tili naye mkulu wansembe wamkulu wopyoza miyamba, Yesu mwana wa Mulungu, tipititse chivomerezi chathu. 15. Pakuti tili naye mkulu wa ansembe wosatha kumva chifundo ndi zofowoka zathu, koma wayesedwa mu zonse monga momwe ife koma wopanda uchimo. 16. Kotero tilimbike mtima kuyandikira mpando waufumu wa chisomo, kuti tilandire chifundo ndi kupeza chisomo chakutithandiza nthawi yakusowa. And then he is the final king. Revelation 19, verse 16. He is the King of Kings and Lord of Lords. Revelation 19, verse 16. Yesu Khristu ndi mfumu ya mafumu. Chivumbulutso 19 verse 16. 16. Ndipo alinalo palivala chake livalifunda. Ndipo alinalo pa chovala chake livanja, nsafu yake zinalolewedwa, mfumu ya mafumu ndi mbuye wa ambuye. Amen. So we've learned today that Jesus is 100% God, he's 100% man, he's two natures in one person without confusion. Tapozira kuti Yesu Khristu ni 100% Mulungu, 100% munthu. Iyeyo ndi olenga weniweniyo osasokonezeka ndi china chilichonse. He is the great prophet, he is the final high priest, and he is the King of Kings. Tapozira kuti ndi mneneri wamkulu komanso wansembe wamkulu ndi mfumunso ya mafumu akumwamba. He is above Muhammad, he's above demons, he's above angels, he's the highest of the highest of the highest. He is God Most High. So the Father is pleased when the Son is exalted. The Father is pleased when the Son is exalted. Amen. The work of the Holy Spirit is to lift up Jesus. So practical application for the pastors. You are to be Christ-centered preachers. Every sermon should have something to do with Christ. There should be nothing about yourself in your sermons. It should all be about Christ and exalting him. Nothing about how great you are, how powerful you are, about your titles or how wonderful your ministry is. All your preaching should be lifting up the King of Kings and Lord of Lords.
koma tikhazikike kwambiri kuletula dzina la Yesu Khristu komanso kumulemekeza ndi kumkweza iye ngati mfumu ya mafumu kalonga wa mtendere. Those who are born again of the Spirit will love the preaching. Those who are not born again will go to churches, to prophet pastors who will tickle their ears and tell them they'll go to America. Those people will go to them, and the people who love God's word will stay with you. But I'll tell you a secret. These false prophet pastors who are preaching a false gospel, prosperity gospel, they wear the white suits and they say they heal people and they're asking for money. I'll tell you a secret. They think they're anointed, but I'll tell you a secret. The preacher that lifts up Christ, you will find powerful anointing come upon you. The more you lift up Christ, the more the anointing will come, because the Spirit of God honors Jesus. So the more you honor Jesus, the more the Holy Spirit will fill you and empower you to preach him. Mzimu Woyera adasika paili akasika pa Mzimu Woyera mweyo adakukonzesani imene Mulungu alikire utenga wabwino chifukwa iye mzimu akatapaili ndimene atakuzani chochitacho. Try it when you're preaching this Sunday. Start talking about Jesus and watch the anointing come upon you. The next thing as well for the pastors is that this truth of who Jesus is, if you as a pastor are not willing to die for defending and preaching this truth that you've learned today, that Jesus is the God-man, if you're not willing to die for these truths, then you shouldn't be a pastor. You should go and be a farmer and do whatever. But only the men that are willing to spill their blood for Jesus should be preaching about Jesus. I've been in Ghana and I've gone where the Muslims are violent and I've gone and preached. And yesterday I was preaching and a big man with a big beard, he came up to me and he said, if you preach, you keep preaching, I'm gonna beat you up. I looked him in the eye and I just was not going to listen to him. I was going to be there for Jesus. And it doesn't matter what you do to me. It doesn't matter if you punch me, kick me, shoot me, or try to kill me. I'm going to preach Jesus. And every man of God, Paul, Peter, all the great men of God were willing to die for Jesus. If you're a pastor, you should be willing to die for him.
inauza kuti ayi chilanga nalumbira kuti lalikira uthenga wabwino ndiyamana kuti kapitizabe tikushuta kapena tikumenya inauza kuti ngati munishuta kamunimenya koma ine sindisiya ntchito yanga ndikulalikira za Yesu Khristu inunso mazibusa makamalalikira lalikira uthenga wa Yesu Khristu kawina kuchezani kakwenda ndimotani kumashira nomapimidwa mulalikire zokuzana ndi Yesu Khristu. Amen. You as pastors are called by Jesus. You are his lions. You are his lion, so you must roar the name of Jesus in your village, in your town, in your cities, in your nation, and roar like a lion and not fear any man. Jesus is Lord, he's King of Kings, and you be a lion and you stand up for your Lord. Kode kuti tikwena kuti tifuna kukua kwambiri kuti Yesu ndi Ambuye, Yesu ndi Mpulumutsi, Yesu ndi mfumu ya mafumu, Yesu akwenda kukwezedwa kutamandidwa, Yesu ndi woyenera chifukwa iye kulibenso wina koma Yesu Khristu yekha. Amen. Even if the president of Malawi came to your village and he came with 100 men and they pointed their guns to you and said, you're not preaching in Malawi anymore, you look the president in his eyes and you roar like a lion and say, Jesus is Lord, he's King of Kings. Repent and believe upon him, President. And then those who are Christians in the student group who are not pastors, I'm going to give you a strong warning now. Be careful what you desire, because what you desire, be careful, God will give it to you. In Ghana, so many people want money and not God. They go to silly preachers, and so God gives them thousands of silly preachers because they want the silly preachers. They don't want the preachers that preach Christ. They want the preachers that preach money. So in Ghana, there's one preach. Sorry, go on. Sorry, brother. Okay, go ahead. So in Ghana, there's one preacher. He has a great big painting at the back of him. It's a picture of the pastor with angel wings. And that pastor claims to be an angel. And his church has thousands of people because they believe if they go there, they will get money. There's another pastor who in the church was in a bath in the church, and he told the people when they get the water, so they would scoop the water out of the bath, and if they drink the water that the pastor's in the bath, they will get visa to America.
And I could tell you even worse things. But because the people of Ghana run to them, God gives them more of these silly preachers as judgment. So you be very careful that you should desire preachers that lift Jesus up and honor Jesus. And if you don't respect and desire those preachers that lift up Jesus, God will judge you and send you silly preachers. Kukumba kwathu kukumbe kulalikira uthenga wabwino wa Yesu Khristu osapotoza lyalira anthu momveka bwino zenizeni zokhuza Yesu Khristu tisasankhe kapena kukumbira ngati mmene amakumbira atha kugana aja zimene amakomba zakuti anthu amapezeka ambiri kuya kuti chimenewo akamwa madzi amene aja kupita kupeza mabhizi awo koma Yesu mulibe koma ife tilalikire uthenga wabwino ndi kumukweza uthenga wa Yesu Khristu iwo akhale pamwamba koma ngati tisata ziphunzitso zonama. So we're finished now. So if you go offline and then just for a couple of minutes have a chat and then choose someone to share what they've learned today. If you phone me back in about 2-3 minutes because the next lecture is going to start soon. So if you could do that, please, brother, and then we'll close in prayer when you've done. Okay. All right. God bless you, brother. Pastor. Hey Jason, thanks for the update. I'll try and come, but I have a small little challenge. I've got an interview Monday morning, so I'll try and see if I can get myself ready for that before Sunday, like today, stroke tonight. If not, it may be tricky to go because I really need to make sure I'm ready for this interview. So that's the only thing really. I mean, money's another issue, but I think if I drive there, it would be too bad. But yeah, I'll try and come. I would love to support you, but I'm being just openly honest as I can. It's the first decent interview I've had for a very long time. I'm really struggling to find work, so I really need, and it's a good job. It's a job that uses my experience, consultancy job. So I really need to prepare for that. If I can come, I will. I'll let you know. Either way, yeah, I'll come Sunday. I'll let you know if I can make it or not. I hope I can, but if I can't, have a really good day. Be careful, be safe, and have a very effective time spreading the word. I hope you're well. I hope everything's going good for you, mate. And hopefully I'll see you Sunday.
Hi, Pastor. God bless you, brother. Thanks so much. Okay. If you want got someone to share? Yes, one pastor want to share. Hi, Pastor. Remember the God bless you, brother. toyamba adafunzira omuntu kuti yeku kutsundira. First of all, we have learned that who is Yohane 1 verse ya awali akuti pachiyambi ali Mulungu. In John chapter 1, we learned that at the beginning, the milk and word is something. Yesu ndi Mulungu so 100%. It's when I believe that Jesus is the God and the Messiah. Yohane 3:14 now, and in verse 14, it's the way we pray. And in that verse, we believe that Jesus is the 100% man. And I have learned that if the people, if make us to be fear in the name of Jesus, but we have to go forward preaching the name of Jesus everywhere, every time. If we are with Yesu, because Jesus, as we have learned about Jesus, that Jesus is the King of all things. And Jesus is above all and angels. Jesus, 100%. Jesus is a 100% man, 100% woman. Amen. Amen. God bless you, brother. God bless you. So, Pastor, I hope it's been a blessing to people, and thank you for what you've been doing today, what you're doing, and for everything. So, if someone could close in prayer, and I hope what I've taught to you today has been a help to people. So, God bless you, Pastor. Thank you so much. Tate mutina wake Yesu Khristu, Mungu wa mphamvu zonse, Mungu wa chikondi, inde ndikuopa taona mnali pakati pathu pamene tinakuphunzira maphunziro athu. Inde lomwe tafika kumapeto Yehova, pamene tikunyamuka malo a Yehova kuti yendese tinafikenso bwino. Pamene so apostolo athu akunyamuka malo ano akuyiranso kudera lina, aphunzisenso Mulungu wanga mukayendese bwino mpaka akafike bwino kuti pamene ali mwini ku Yehova akambenso maphunziro amene tamva lero. Mau awakale ukazilika mitima yako asabuke kumutina lambi wathu Yesu Khristu tikapempha. Amen. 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 God bless you. Thank you for everything. Take care now. Bye. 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 Bye.